Við skulum snúa okkur að efni þáttarins og fyrsti gestur minn, hann er ekki ráðast á garðum þar sem hann er lægstur. Hann er ekki 5 ára, hann er 65 ára. Þetta er einn fræknasti íþróttakappi Íslendinga fyrr og síðar. Hann er eini Íslendingunni sem orðið hefur Evrópumeistari og það tvisvar sinnum í frjálsum íþróttum 1946 og 1950. Heiðursgestur minn er Gunnar Huseby. Komdu blessaður Gunnar og velkomin. Gaman á að sjá þig hérna og ég var að segja tvöfaldur Evrópumeistari. Já. Hvað, 1946? Já. Hvernig leið Gunnar Huseby 1946 á velunapalli? Mér leið ekki vel. Nú? Nei. Hvernig stóð því? Já, það stóð þannig að því að ég var búinn að vera voðalega spenntur yfir þessu öllu saman. Og hérna svo loksins þegar þetta skeður að þá einhvern veginn missi maður allt innan úr sér og utan af sér. Já. Og var það nú talsvert. Og hérna, já. Og ég bara grét hann á pallinum eins og menn gera yfirleitt. Já. Og hugsaði heim. Þú hugsaði heim. Já. Nú varstu búinn að vera mjög atkvæðamikill sem íþróttamaður alveg frá því að þú var smá strákur, ekki rétt? Jú. Og verið jafnt í hlaupum og fótbolta. Já. En af hverju valdur þá kúluvarp? Ég þótti víst heppilegur í það að gerði vöxturinn. Þú vaxið mikið í vöxtu. Já. Sko ég, hemmi minn var 22 mörgur í fættist. Já. Já. Og ég gæti ekki dráðið við það. Nei. Nei. Og svona rúlaði þetta upp allt saman og... Já, í réttum hlutvöllum. Já, í réttum hlutvöllum. Upp í 264 pund. En er það rétt Gunnar að þú hefur orðið meistari í hlaupum á þessum árum? Já. Og þá þú værir svona mikið kundi? Já. Þú er náttúrulega komið fyrir í mark? Já, það er það. Nú var þetta að tala um gullaldar tímabil í frjálsum íþróttum á þessum árum. Af hverju komið þessir afreksmenn á þessum tíma? Já, það er náttúrulega ekki gott að svara því. Það er nú eins og þú veist, Hermann, sko, þú ert nú gamall og kannski nýr íþróttamaður. Að menn kom og fara þarna og það bara stóð svolítið sá að við mættustum allir þarna á þessum tíma. Það var nú hljósis bregður aðalega sko, fimm björn og hlir og hlir og hlir. Það var talað að þið værið eins og að þið hefði stokkið bara út úr Íslendingarsögunum, þegar voru miklu víkingar. Jú. Báruð enga sérstaka virðingu fyrir erlendum keppinautum var það? Já, það var nú lítið það. Já. Það var eiginlega, maður hafði enga tíma til þess. Nei, eins og Torfi sagði, það er bara verra. Eins og Torfi sagði við mig sko út í Brussel 1950. Já. Hann sagði, þegar hann kom að mér í hringnum og ég var orðin hérna búinn að vinna þarna, komið langleiðin í að vinna, þá kemur hann til mín og segir svona, heyrðu Gunnar, hvað er ég að gera? Ég get farið í stöngina, ég er kominn í úrslit þar, en hérna, ég er hugsa að taka langstökki, hvernig finnst þér það? Nú þýrðu þú gerir bara þessum til best maður, það er ekkert mál. Og hann fór, hann slúttaði stönginni, hann sagði, ég slúttaði stönginni og tók sénsinn í langstökkinn. En frá þessum árungunar, skemmtilega atvik, svona eitthvað sem stæður rís upp úr í minningunni? Íþróttunum sjálfum. Já, þau eru afskaplega mörg, en þetta er nú orðið langt síðan að þetta var. Og maður svona í fljótu bræði getur nú ekki þölja það upp úr sér svona alveg hreint í einu kvöldlegi. Mjög svona lítið. En mér fannst alltaf gaman þegar að bíða eftir stórmótum. Já. Og finna fyrringin, beðina eftir því að komast í hringin. Nú, þessi stóri og mikli íþróttakappi, svo hverfur hann af sjónarsviðinu, af hverju? Af hverju hættur að keppa? Já, ég var búinn að vera í þessu 28 ár. Já. Og er það ekki alls samanlega tími? Þú þurftur í að gast farið æfingar lítill og sigrað samt? Nei. Var það ekki? Nei. Ég æfði alltaf manna mest þegar ég æfði og ég æfði yfirleitt. Já. Og það er margur misskilningur þarna í sambandi við þetta saman. Einmitt. Og það þarf að sjá dagsins ljós um tíma við tækifæri. Já. Því að hérna, þetta er voðalega mikið umtalað tóm
kefta blaður sko, að mínum að því. Og hérna, ég fór aldrei æfingar lítill, hafði hérna klukkun tímum saman og ég æfði allan ásins hringsjóti. Þegar aðrir voru að skemmta sér og dansa og gera ýmislegt annað, að það var ég kúsveittur í rigningunni öllu því út á velli. Eru býttu nú við, ekki var Gunnar bindismaður? Nei, hann var nú það ekki, eitthvað því nú erum aður. Já, og svo lendurðu í eins og mótlæti. Já. Varst þá það yfir lengi? Já, ég hef nú ekki talið áreina, þau eru ábyggilega yfir 33. Já, svo snerurðu við blaðinu? Já, heldur myndalega. Já. Og hérna, og ég hef ekki tugsað mér að fara inn á þá breytt eftir. Ja, hvernig finnst þér að vera gleymdur íþróttakappi? Mér finnst það gott. Já. En Gunnar, nú, þú ert orðin hvað 65 ára? Jú, jú. Og heilsan? Hún er sæmileg. Þú hefur frétt að þú værir talsvist veikur? Já, ég fekk þarna krabbamein í ristilinn og það hefur, eða hafði, svolítið mikil áhrif á mig og svo er ég með þessa algengu, þennan algenga sjúkdóm sem gengur nú hér yfir og tröllur yfir heiminum og það er sykursýkin. Já. Nú, þú ert mjög hreinskilinn og þú ert mikill keppnismaður. Þú leggur ekki árur í bát, þú... Ekki aldeilis. Þú ætlar að berjast áfram? Alveg hygglust. Og þér líður vel, Gunnar? Mér líður vel í þessari baráttu, lífsbaráttu, já. Svona eins og mennum getur lið. Já. Þetta einhver heilræði til þeirra sem ég er kannski sátt að binda? Já, ég geti nú sagt það til dæmis að missa aldrei trúna á sjálfan sig. Ég misti trúna á sjálfan mér í mörg ár og það gerði það að verkum að gefna að ég fór út í óreglu og allt sem henni fylgir. Og það er eins og ég get endur tekið það, að það er eitthvað það rosalegasta sem nokkur maður getur lent í. Það er að verða krossfestur í því. Mm-hmm. En þeir eru búið að ganga vel síðan þú snerið við blaðinu svona á lífsbrautinni? Já, já. Bara áttu í öxl? Já. Gunnar, það er búið að vera stórkostlegt að fá því hérna, þú gafst okkur mikið með þínum fræknu íþróttaafrekum. Þú ert búin að gefa okkur heilmikið núna í kvöld. Ég vona að þú lifir sem lengst. Það vona ég líka. Og okkur þykir óskaplega vænt um þig okkur öllum. Ég tala fyrir hönd þjóðarinnar, ég leiði mér það. Takk. Gunnar Húsavík. Takk. Já, þetta var Gunnar Húsiby, okkar eini á sanni og hann er líður hálf undarlega, einkennilega. Hann er búin að gefa mér mikið, ég vona að hafi gefið ykkur líka.